Bathu bethunani, ndiyenze ndileqa laa video. Ingxaki ndiyapakisha nopakisha, ndisendleleni ndiyagoduka. Ndibuyela e-Eastern Cape, ndizawufika eBhayi ngomso, ndiseBhayi usuku lam lokugqibela apha eRhawutini. Nantsi ifowuni. Ithi ke ngoku le nto ndiyithethayo kulaa topic yokuba ukuthwasa kuthatha ixesha elingakanani, ndithi iyaxhomekeka. Bendisenza umzekelo ngalo mhlekazi, ndithi mna ithongo lakhe latsho efike ezofakwa ephehlweni ngabantu bakokwabo. Uyayiva? Ungenalo mhlekazi sendichazelwe yonke into ngaye. Uyayiva? Ndixelela amathongo akhe nje, nam abantu bakokwabo sebenyathele kule ngqondo yam ngokomoya. Ndatsho ndayazi into yoba eyi kungxanyiwe apha. Uyeva? Qha ndanovalo into yoba into ezawuthwani ke le, ngoba ngutishara lo mfo lona. You understand? Young guy otitshayo. But kwathi ngoba uyagula ngokwenene nangokwenyaniso, wazimisela umntu. Ndithe besemveni kwam. Uyeva? Ngexesha lesikolo xa ingeyoholideyi, uba ndingenile emzini mhlawumbi ngoLwesibini okanye ngoLwesithathu, ngoLwesihlanu yena uyafika. Uphuma kwakhe esikolweni uza straight kuloo ndawo ndikuyo. Ndithi uyawundilandela noba ndiseTranskei. Uyayiva? Ngenxa yento yoba ubambe eliya lithi into ixhomekeke kuwe. Wakhawuleza wakhetsha umfana, wakhawuleza wakhetsha. Ndixelele into yoba awunawutsho tu into yoba ngumkhwetha ofika izolo. Uyayibona loo nto leyo? Banintsi ke nabanye, uyayiva? Umntu imeko nemeko azifani. Uyayiva? Omnye ithongo lakhe lihamba slow. Uyeva? Ngenxa mhlawumbi yamatyala kokwabo, abantu bakokwabo abakwazi uvela kakuhle ngexesha elifanelekileyo, abanawo amandla okumphakamisa. Uyayibo? Ufumanisa belakhe ithongo liyasokola, uyalisokola. Uyava? Umoya utsala nzima. Uyayiva? Ke ngoku asizumxhesha bethunana ithongo lingekathethi, ngoba kaloku ugulela aba bantu balela ukuthula, awuguleli wena, awuguleli omnye umntu. Inqobo kukunyamezela. Umzekelo, mandenze umzekelo ngam. Mna indithathe xa kusithiwa uyabona ngoma ndishumi leminyaka, mntakamama, ntsala kanzima, ndenzela inceba. Oh mntakamama, uyayiva? Laa ngoma yayisitsho kum straight, andiyithandi noyithanda for that matter. Ndifuna kwangoma ekhalayo mna. Yabona ezaa ngoma zikhalayo, kubuhlungu kugula, yaya ndifuna ezo nto mna. Mna ndifuna iingoma ezinika ithemba mna. Uyayiva? But laa ngoma ithetha ngam because mna ndithwase ishumi leminyaka. Not that izinto bezingekho, bendiphangela. Umzekelo, uthwasa kwam ekhaya kufuyiwe, inkomo ikhona, ibhokhwe ikhona, igusha ikhona, inkukhu ikhona. Kodwa ithongo lam uyayiva? Lindidrayisile kakhulu. Kwafuna ndisebenza amatyala ekhaya. Ndithi xa ndibeka ideyithi yoba ndizakwenza isizathu esithile, hayi lingavumi tu. Lithi uyenza njani into ethile ungekayenzi into ethile. Funeka nditshintshe laa budget, ndiyilungisele into yoba mandisebenze elo tyala. Bebegoduswa phambi kwam mna abantu ebendithwasa nabo, bepoqa bephuma kanje. Yabona laa nto kuthiwa unosala ikwekwendala, ndigoduswe ndingunosala mna. Kangoba mna ndizoba nabantwana ndingunomgqabazo, qala kwam ukuba nomhlekazi. Ngenxa yoba kudala ndisentsimbini into okunayo ndilityaziswa lithongo. Kuthi ke ngenxa yento yoba andifuni unyanzelisa nam, khange ndizixheshe. Kwade ke kwabe kuyenzeka nam into yoba ndiyobekwa enkundleni. Sendinyanga ke, kodwa ndinyanga okuselungelweni, you understand, level yam ngelaa xesha. Ndizama ukuthi umntu nomntu imeko yakhe iyaxhomekeka, soze zifane iimeko zethu. Yaye kubalulekile into yoba uyazi into yoba xa uthwasa awuthwaseli into yoba utye iibhokhwe uhluthe, uyokozele intsimbi. Uthwasela ukwazi. It's like going to a technical college to learn a skill. You are an apprentice.
xa uphantsi kwam. Owakho umsebenzi kukuvula indlebe nokuvula amehlo, kukukopa igqirha lakho lo mzuzu ungekabi nayo eyakho indlela yokwenza. Kopa igqirha eli lakho. Bonile kungenile abantu, wathi umama xa evumisa wathi ngumgqwaliso, uyachithwa lo mtshato. Wathi umama khupha into ethile nento ethile nento ethile, ukhandela abantu. Yeva, akazude athi anifake iklasi athi hayi ke into ethile inyangwa ngohlobo oluthile. No, lithamsanqa lakho loba wena ngaloo mini kufike abantu abathile abaze for an unique peculiar, you understand, reason, wena wabukhona ecamkomama wayifunda. Umhlekazi nomhlekazi uthunyiwe hlobo loba bayayazi abantu bakokwenu into abayifuna uyifunde kum. Baza kubeka kwiposition yento yoba le nto kufuneka uyifundile ngexesha ezawukwenzeka ngalo ube kanti ukhona wena. Owakho umsebenzi is to avail yourself. Nithi ke ngoba aniva awulimameli ithongo, umntu ngeli xesha ithonga lakhe limthuma into ethile asikonqene ukuze entlombeni, kukanye kule ntlombi ithonga lakhe limfuna kuyo. Anqene i-boyfriend ithini imrwa ingqondo, uyayiva, azikrokrele into bingathi ukhona umuntu ondiphazamisayo angafuni xa usuke ecamkomfana. Endaweni obezentlombeni akhetha uthini uyogada iposition. Kanti ngelaa xesha ithonga nantsi le nto liyifunayo, ngoba asizusebenza ngokufanayo. Ndinganabahlekazi babe yi-10, omnye kum uzawuphuma ebalasela kwinto ethile, omnye ubalasela kwinto ethile, omnye uzawubalasela ekuthwasiseni, omnye uzawubalasela ekunyangeni amakhaya. Yayiva, xoxela amatyala amakhaya, abe ligqwetha lamakhaya. Omnye uzawubalasela ekukhandeni imbokotho, omnye uzawubalasela ezindabeni, njalo njalo. Uyayibona? But ke xa ungazi-aveyili, when are you going to access? You understand? Lonke olu lwazi okufuneka ulicholile ngoba uthunywe kum for a reason. Sufuna uyazi ke ngoku into yoba le nto uyithunyiweyo izawukwenzeka nini. We understand? Wena ufuna ukuzilawula. Le nto ithi ukuthwasa kuthatha ixesha elingakanani kuxhomekeke ekuthinini wena i-commitment yakho. How committed are you to indlela yakho yomshologu? How committed are you to ithongo lakho? Omnye ade alifihla ithongo angafuni ulibalisa ngenxa yento yoba uzawuthi umama makazovasa, uzawuthi umama makazotyi ibhekile, yena abefuna ubheka endexe, uzawushiywa ngunomfundo. Umama ndizambalisela eli thongo wethu xa ndibuya eTsitsikama for iValentines. Uyayiva? Kanti ithonga lakho belifuna utyela abhekile ngalaa mzuzu wena ubheke eTsitsikama. Nawugqiba ke ngoku nithi asinitreathi ngokulinganayo, nithi siyaniveyisha, umama uthanda ubani. Igqirha neliphi na, I'm telling you, igqirha lihamba nohamba, igqirha lithanda umhlekazi okopa lona, trust me. Ilula nje, ilapho le nto. Commitment. I-commitment awuzuyifumana kum ke, uzayifumana kuwe. That is why ndisithi mna ngena entsimbini uredi, sungena utyhalwa ngomnye umntu. Yeva, ngelinye ixesha ibe ngumzali otyhala into yoba hayi makangene ngoba ndiqwalasela ukuthi hayi mntakabawo ntontontoni, hayi mna ndiredi. Uba makungabikho redi wena, akuguli wena mzali, kugula yena, makube redi yena. Izinto zakwamoya zilawulwa ngumoya, zilawulwa ngabantu bazo. Okwethu kukuhlala silindile, sihlale simoyamnye nomhlekazi wakho, kwenzela uba umhlekazi akhululeke ngamaxesha onke kufuneka ekuzisele umyalezo. Sukuba yinja kuthiwa inje bomvu kubahlekazi, boyike abahlekazi ukusondela kuwe. Uyayiva ke nawe mhlekazi umtshintshele igqirha, siyanoyika ngelinye ixesha. Ndikoyike ndoyike nokusondeza kum ngoba heyi hayi mntakabawo usukundikhupela amehlo. Camagwini bethu, until the next one.